Jadi kanjana tu asera 10 pun. Aga alebbirana, makkeda Nabitta, "Man sama yauma Asyura, yukaffiru sanatal madiyah." Nigi-nigi puasangi 10 pun Muharram, maka yaddampangi sitaung dosana labae. Yang kedua, "Man sama yauma Asyura, faka'annama sama sana." Nigi-nigi mappuasa 10 pun Muharram, pada tu narekko mappuasai sitaung ettana. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'ala Muharram syahrul hurum. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dan ri seddie wettue atau pada engkana rapi tahun barutta idi sellengnge, tepatnya malam ini 2 Muharram 1448 Hijriah. Mudah-mudahan sisa umur engka napinragi Puang Allah Ta'ala, engkaki simata pakkeguna madecengi, mattunru-tunru pegau pakkasiang, nennia manini ri engkae nappesangka Puang Allah Ta'ala, sehingga pada engkaki lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah, mateki ri engkata pada naccappuri deceng. Salawat dan pappassalama massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu riwayat rampe makkede, "Man kana yaumuhu misla amsi, fahuwa khasir." Barang siapa yang hari ini sama dengan kemarin, ya. Bettuanna iya muto esso, iya muto wenni, iya muto bulan, iya muto bulan riolo, iya muto tahun 1448 Hijriah, sama dengan 1447 Hijriah kemarin, maka turugi ni itu. Ya. Nanggaki Nabitta rugi, aga saba'na? Nasaba hakikatnya pede lao esso, pede lao wettue, pede kurang itu umurue, pede lao wettue, pede lao essoe, pede macawe jalatta, pede macawe amatatta, musti pede tattamba tappae, tattamba taue, nennia tattamba mala madecetta. Wa man kana yaumuhu syarrun min amsi fahuwa mal'un. Tapi barang siapa yang hari ini lebih buruk daripada kemarin, bulan ini lebih buruk daripada bulan kemarin, tahun ini lebih buruk daripada tahun kemarin, maka toi laknat na iyatu, toi tanro-tanro ini tu ri Puang Allah Ta'ala. Inaro naseng Nabitta, "Wa syarrun nas man tala umuruhu wa sa'a amaluhu." Sijajja'na tau, bettuanna tau kaminang maja, narekko pede malampe umuru'na, pede tambai umur Puang Allah Ta'ala, pede maja sifa'na, pede makurang amalanna. Tapi nakkelorangi agamata, "Wa man kana yaumuhu khairun min amsi fahuwa rabih." Tapi barang siapa yang hari ini lebih baik daripada kemarin, bulan ini lebih baik daripada bulan kemarin, tahun ini 1448 Hijriah lebih baik daripada tahun 1447 Hijriah, maka iyanatu tau maupa, iyanatu tau saro. Ya. Inaro naseng Nabitta makkeda, "Wa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amal." Tau kaminang makanja ri pallongammu tu mennang, narekko pede tattamba umuru'na, pede malampe umuru'na, Pede makanja ampe kedona, pede makanja sipa'na, pede mega amala'na, pede makanja hubunganna ri Puang Allah Ta'ala, nennia hubunganna lao padanna rupa tau. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Berkaitan dengan bulan Muharram, tentu pada ipaham makkeda salah satu uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu uleng Muharram. Ya. Bahkan dikategorikan sebagai syahrul hurum, bulan-bulan yang haram. Ya. Aga sebabna dikatakan bulan-bulan haram? Nasaba nalarangi Puang Allah Ta'ala mengadakan peperangan ri lalenna. Ya. Nalarang Puang Allah Ta'ala maggau bawang, baik lao ri aleta makkutopa ri padatta rupa tau. Lalenna Quran malebbi'e, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yas'alunaka 'anisy syahril haram, qul qitalun fihi kabir." Eh Muhammad, narekko engka umma'mu makkutanangngi makkeda amagaro hukunna narekko mammusu tau ri lalenna uleng Muharram, bali pakkutanana makkeda dosa maloppo itu. Kecuali kalau kita di posisi diserang seperti yang terjadi pada saudara-saudara kita di Palestina. Ya. Agaro sabab na uleng Muharram dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam salah satu surah Al-Fajr, Allah bersumpah, makkeda, "Wal fajri wa layalin asyrin." Demi waktu fajar, nennia demi 10 wenni. Jadi engka tellu 10 wenni nattanro Puang Allah Ta'ala. Dan ternyata menurut panritata ero 10 wenni, engka tellu uleng naonroi Puang Allah Ta'ala lalenna tassitaungnge. Malebbi maneng ero 1 sampai 10. Yang pertama, 21 terakhir bulan Ramadan sampai 30. Ya, nasaba okkoniro ri lalenna turung Lailatul Qadri. Ya, iltamisuha fil asyril awakhir min Ramadan wa hiya witrun. Seppi turunganna Lailatul Qadri 10 malam terakhir bulan suci Ramadan. Malebbi maneng ero 1 sampai 21 sampai 30. Ya. Nasaba engka ri lalenna ero anni Lailatul Qadr khairun min alfi syahr. Narekko kebetulan iruntu ri wennie, nato beribadah, maka ibadahta lebih malebbi daripada 1000 uleng. Yang kedua, 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Malebbi maneng ero. Nasaba ri lalenna ero 1 sampai 10 Zulhijjah engka okkoro esso Arafah. Ya, pammula arua ompona Zulhijjah, yaumut tarwiyah. Okkoro pertama-tama ipannippi Nabi Ibrahim alaihissalam makkeda, "Gere anakmu." Ya. Tapi wettunna moto Nabi Ibrahim, natimbang-timbang ompi nippinna. Ya, makkeda, "Hal haza min indillah au minasy syaitan." Iyaga nippinna parenta langsung pole ri Puangnge, iyarega pappakatulu-tulunna mi setangnge. Sehingga arua ompona Zulhijjah diberikan gelar Yaumut Tarwiyah. Esso pertimbanganna Nabi Ibrahim makkeda, iyagaro nippinna parenta langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyarega pappakatulu-tulunna mi setangnge. Anni asera ompona Zulhijjah bermimpi lagi yang kedua kali. Makkeda Nabi Ibrahim, "Gere mi anak." Nasaba iko tu pura puana makkeda, "Law kana li ibnan la azhabna fi sabilillah." Seandainya Allah memberikan saya anak, maka namo anakku gere tu untuk akkarobangngi. Sehingga wettunna moto Nabi Ibrahim alaihissalam, ya, nayakini, ya, "Araftu annahu min Rabbi." Najeppuimi Nabi Ibrahim makkeda nippinna parenta langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Inatu saba asera ompona Zulhijjah digelar Yaumu Arafah. Bettuanna esso pappejeppunna Nabi Ibrahim makkeda iyaro nippinna parenta langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro esso Naparenta Puang Allah Ta'ala sininna jamaah haji di tanah suci Mekah untuk wukuf di Padang Arafah sebagai salah satu rukun haji. Al-hajju Arafah. Bettuanna iyapa naassa hajjinna seddie tau narekko pura wukuf di Padang Arafah. Namo napegau maneng sininna rukun-rukunna wajibna hajjie, narekko de nawukuf di Padang Arafah, maka detto nassa hajjinna. Iyatonaro esso isunnakekki di engkede tasempa pasilennereng pakkasiwiang haji untuk berpuasa pada hari itu. Dan salah satu puasa yang sangat mulia puasa Arafah. Makanya Nabitta, "Man sama yauma Arafah yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah." Nigi-nigi mappuasangngi asera ompona Zulhijjah, maka yaddampangi sitaung dosana labae, nennia sitaung dosana mangoloe. Bettuanna de panipegau ro dosae, 1 tahun yang akan datang pura naddampang Puang Allah Ta'ala. Iya. Kemudian malam 10 Zulhijjah tu anni pallappareng, ipannippi siang ketiga kalinya makkeda, "Eh, Nabi Ibrahim, geremi anakmu." Narapini wettunna tau maggere, sehingga iyanaro esso natiwi Nabi Ismail alaihissalam ri tana Mina untuk nagere, sehingga digelar Yaumul Udhiyah, esso aggerekanna Nabi Ibrahim ri anakna Nabi Ismail alaihissalam. Yang kedua, nassompa Puang Allah Ta'ala makkedami 10 malam. Iyanaritu 1 ompo'na Muharram lettu 10 ompo'na Muharram. Malebbi maneng iyaro. Iya. Ya wal fajri wa layalin ashr. Iyana tollai pahang-pahang engkae napahangi sebagian ri pallawangatta. Makkediro 1 ompo'na Muharram akkasa tau. Bettuanna makkasoleng dari kuyola. Maka biasa engkalinga nappemali to matoae. Ya, jadi ku akkasa tau itu kebetulan iya tahungnge hari Selasa di. Maka sininna Selasa 1 tahun akan datang itu berpantau mana dinolai. Padahal degaga dasar, sisala mata, ya. Bahkan Puang Allah Ta'ala massompa makkeda, "Wal fajri wa layalin asyri." Demi waktu fajar dan demi alebbiranna 10 wenni. Termasuk 1 Muharram. Itu malebbi itu. Makanya miyola. Nasaba Puang Allah Ta'ala, ya, massompa makkeda malebbi itu essoe. Bahkan 1 ompo'na Muharram, Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tetapkangngi 1 Muharram dimulai dihitung ri wettunna Nabitta mallekke dapureng sale kota Makkah nalao tana Madinah dalam peristiwa Hijriah. Iyanatu saba tahun Islam dikenal Hijriah. Iyanaro nonroi Nabitta, ya. Berarti Nabitta mulai 1 Muharram. Okkoniro ripassalama Nabitta sibawa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ya, ikapulungi bolana, ikappu bolana ri kapere. Degaga mita seddi bua. Ya, nalao ri tana Madinah. Dan itu adalah awal perkembangan dan kemajuan Islam. Nasaba wettunna Nabitta na berhijrah okko Madinah, okko berkembang agama, sehingga lisu Nabitta mengadakan Fathul Makkah, pembukaan atau pembebasan kota Makkah. Isi tonga-tonga 1 ompo'na Muharram, esso ko makanja, makanja meriyola. Ya. Jadi, makanya engka seddi kitta nakara gurutta, ya, salah satu nalara gurutta pada saat itu mappemmali. Ya, aja ni pemmaliang ya. Makanya itu gurutta Ambo Dalle, de otona 13. Ya. Nasaba engka to anggapa iyaro makkero angka 13 angka sial. Nasaba iyaro Apollo 13 itu tidak sempat mendarat. Ketika diluncurkan ke angkasa dan jatuh itu hancur. Sehingga nangga sial itu angka 13, padahal sitonganna degaga esso maja, degaga bulan maja, degaga taung maja, degaga angka maja, makanja mana? Makanja mana? Iyaro musti ipaddibola ri lalenna atitta, ya. Makanya Nabi itu berdakwah 10 tahun di Mekah, serupami dakwana Nabitta, tauhid. Makkeda la ilaha illallah. Degaga puang isompa tongatto saliwenna Puang Allah Ta'ala. Degaga onrong maddennuang, degaga onrong mappesona, degaga mabbere dalle, mattolla dalle, degaga mappalasa, degaga mappasau, degaga mappassalama, degaga mappacilaka. Sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi 10 taung ero dakwana Nabitta. Nasaba narekko makanjai, manyameng pegau laingnge. Tapi narekko masolangngi, namo ipegau maneng ero amala-amala dengnge, nahapus manetto. La in asyrakta la yahbatanna amaluka. Narekko mappaddua ko ri Puang Allah Ta'ala mah, maka pasti terhapus maneng sininna amala madeceng. Iyaro dasarna agamata tauhid. Iya. Jadi, iyana seddi ompona Muharram napassumpa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wal fajri wa layalin asyri." Ya. Aga saba'na namalebbi, nasaba engka ri lalenna iro essoe yang sangat terkenal dan penuh sejarah di dalamnya, iyanaritu esso Asyura atau 10 ompona Muharram. Ya, di Asyura itu atau 10 ompona Muharram, ya. Aga kejadian di 10 ompona Muharram? Ternyata narekko lisuki baca sejarah, sininna sewwa-sewwae napancaji maneng Puang Allah Ta'ala di 10 ompona Muharram. Langi pitu susungnge nennia tana pitu lapie ipancaji ri 10 ompona Muharram. Matanna essoe nennia bulangnge ipancaji ri 10 ompona Muharram. Bulue nennia tasie ipancaji ri 10 ompona Muharram. Arasi akkarung onrong akkarunganna Puang Allah Ta'ala nennia suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ripancaji ri 10 ompona Muharram. Bosi pertama-tama napaturung Puang Allah Ta'ala ri lino ri 10 ompona Muharram. Inatu saba biasa natanra tomatoa makkeda narekko engka bosinna Muharram, mega to tu bosinna itu tong. Tapi narekko de bosinna, makkura to tu bosi lalenna itu tong. Iyaro biasa natanra. Karena ternyata sejarahnya pertama-tama napaturung Puang Allah Ta'ala bosinna ri lino, tepatnya 10 Muharram. Ya. Kemudian neneta Nabi Adam alaihissalam sibawa Sitti Hawa ipancaji ri 10 ompona Muharram. Neneta Nabi Adam ipancaji pole okko tanae. "Kullukum min Adam wa Adam min turab." Makkeda Nabitta, kalian semua berasal dari Nabi Adam dan Nabi Adam diciptakan dari tanah. Makanya narekko mateki jusu kassarata, ilemma, ipalisu ambe mangetta okko tanae. Ya. Inatu sana rekko pura ilemma tauwe, Nabitta biasa nabaca ayatna Puang Allah Ta'ala wettunna mate na Ummi Kalsum makkeda, "Minha khalaqnakum," pole okkoki tanae ipancaji, "wa fiha nu'idukum," okko tokki tanae ilemma, "wa minha nukhrijukum taratan ukhra," okko tokki matu tanae ipatokkong pada waktu yang lain. Narekko pole akamakanna lino. Jadi, assalatta pole okko tanae jasa kassarata maka ipalisu okko tanae. Makanya hukum fikih mengatakan, sininna lanro aleta narekko massarei watakkaleta, musti lammai. Iya. Termasuk pura teppa kanukutta, kanjana ilammai, Pak. Puraki matteppa belua, kanjana ilammai. Nih. Termasuk kalau ada orang diabetes, misalnya gula, ya, naiteppai jarinna, iteppai limanna, iteppai ajena. Tidak perlu menunggu waktu dia mati baru dimakankan bersama-sama. Ya. Musti ilamma ya. Ipalisu ambe manganna. Dia musti taja pa makkeda mate mi nappa musti ilamma. Jadi, iro nyawa jasa halusuta lisu ri Puang Allah Ta'ala. Ini sana rekko mate to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja pini dipole ki, idi Puang, ipalisu no ridi. Iya. Jadi, narekko engka tu makkutanaiki, narekko maggereki biasa makkeda, "Kenro nyawana mutare?" Poda mai makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya, pole ko Puang Allah Ta'ala, lisu memang. Itu nanti sana narekko puraki maggere, nakkeloreng Nabitta baca kepada Allah, makkeda, "Allahumma haza minka wa ilaika fataqabbal minna." Eh Puang, iya olokole pole ridi, palisu lo ridi, tatarima Puang. Jadi, okko 10 ompona Muharram, ipattamang suruga neneta Nabi Adam sibawa Hawa. Ya. Nekia nasaba nalanggar seddi laranganna Puang Allah Ta'ala. Nanrei iyaro buana pohon kuldie. Nassabari dilemparkan dari surga ke dunia. 10 ompona Muharram. 10 ompona Muharram diterima si pemeng toba'na neneta Nabi Adam alaihissalam. Salah satu hikmah besar, ya, yang terkandung di peristiwa Nabi Adam alaihissalam. Makkeda neneta Nabi Adam, Sisemmi nalanggar laranganna Puang Allah Ta'ala. Sisemmi manre anu engkae naharangeng Puang Allah Ta'ala, anu engkae nalarang Puang Allah Ta'ala, nipaddempareng pole laleng suruga nalao ri lino. Pada laleng ro suruga nipastuna. Maga piro kira-kira bangsata idi, terutama alaikum. Depa natotama suruga nakadang halal haram ijawa mana. Jadi Nabi Adam lagi dalam suruga nipassunang nasaba seddimi laranganna Puang Allah Ta'ala. "Wala taqraba hazihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu," anre sininna anre-anre laleng suruga. Inung sininna inung-inungangnge laleng suruga. Seddi bawang laranganna Puang Allah Ta'ala. "Wala taqraba hazihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Aja laleng maddeppiri pohong yang diberikan gelar syajaratul khuldi, pohon kekekalan. Ya, mappakatulu-tulunna miro setangnge. Makkeda Nabi Adam, sabe Puang Allah Ta'ala na de nasuruko manre, nasaba panna-panna muanre, mannennungeng ko laleng suruga de musuna. Tapi narekko de muanre, engka matu nengka sewa wettu napassunako Puang Allah Ta'ala suruga. Itu iblis itu, setan itu, anu sibalikanna lemmi napodakki. Nah, sehingga de na tergoda Nabi Adam, benena mi tergoda. Benena pengaruhi Nabi Adam alaihissalam sehingga pada nalanggar laranganna Puang Allah Ta'ala. Makanya pasanna Nabitta, engka tellu pasanna Nabitta. Makkeda yang pertama, iyyakum wal haras. Jagai alemu pole riasengnge sipa ceccengang. Nasaba sipa ceccenganna mi neneta Nabi Adam siba Hawa. Nassabari nipassuna pole laleng suruga. Padahal isuro maneng ro manre, ganna ro anre-anre. Ya, anre maneng sininna anre, inung maneng sininna inung, seddi bawang. Tapi makkuro sifatna rupa tau. Melo maneng coba. Nasaba kena itu Nabitta, "Lau kana li ibnan, ya, wadiyani minaz zab, la to an takuna zalisa." Bennengngi ana' eppona Adang, yalengngi dua lemba ulaweng, maka pasti marellau supaya ipaggennakangngi tallu lemba ulaweng. Makkuro sifatna tau. Yalessi matu tallu, nellosi supaya paggennakangngi appa. Gangkanna alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Itu sifatna rupa tauwe napoji berlomba-lomba. Memperbanyak harta benda. Gangkanna iyapa napaja lallu yasengnge lino mappasipulung waramparang ya, yantara mani lo kabburu nappa nasadari makkeda tania to pale ibawa ya. Ya. Kacci mutokki pale tellu lampa. Napasibokongngi keluargati dorane lima lampa di makkunrai. Jadi, iyyakum wal haras, matika ko pole riasengnge sipa ceccengeng, nasaba cecceng ri mulanna canga-canga ri tangngana sapu ri pala cappana. Rupanna panna naliwa ceccengnge pae, sapu ri pala cappana itu. Ya. Yang kedua, pelaranganna Nabitta, iyyakum wal kibar. Jagai alemu pole riasengnge sipa sombongang. Nasaba iyanatu sipa sombongangnge nassabari Iblis alaihi laknatullah, ilakna ri Puang Allah Ta'ala. Padahal sebelum nasombongkang alena Iblis alaihi laknatullah, terkenal nasaba ibadahna. Iyanaro makhluk liwa rajinna beribadah. Sampai-sampai narampe Nabitta makkeda, de gaga sijakka tana ri lino, sangadinna pura maneng nonroi Iblis alaihi laknatullah sujud, beribadah ri Puang Allah, onro rajinna beribadah. Tapi wettunna parenta sujud ri Nabi Adam untuk pakalebbi, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ya, wettunna isuro malaikat sujud siba Iblis lao ri Nabi Adam untuk pakalebbi, de namelo Iblis, ya. Pada sujud malaikat, tapi Iblis de namelo. Nasombongkang alena. Makkeda, "Asjudu liman khalaqta tina wa khalaqtani min nar." Eh, Puang, sitinajaka ga iya sujud ri Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam ipancaji ri tanae, iya ipancaji ri apie. Jadi hati-hati riasengnge sipa sombongang. Ya, nasaba de namate to sombongnge sangadinna ipakatuna gangka tama ri bolana. Sepanjang sejarah de paga to pura sombong ke alena de pakatuna ri Puang Allah Ta'ala. Maka sombongna raya Fir'aun. Sampai-sampai nangga alena makkeda, "Qala ana rabbukumul a'la." Iyana Puang kaminang maserro matanre. Tapi wai tase kimpuno. Ya. Maga sombonna Raja Namrud, ya. Melo nahancurukan, ya. Raja Abraha, melo nahancurukan Ka'bah. Ya. Tapi namuni mpuno. Namuni mpuno. Jadi, sepanjang maga sombonna Qarun, tu pura yaleng asogirang, ya. Dua ikan sampai-sampai bercita-cita elo kabbua suruga ri lino, ya. Elo kabbua suruga ri lino. Istananya terbuat dari emas, kemudian dialiri dengan sungai. Ya. Tapi ilamma tuturi Puang Allah Ta'ala sibawa sininna waramparanna. Jadi, iyyakum wal kibar. Yang ketiga, nasenna Nabitta, iyyakum wal hasad. Jagai alemu pole riasengnge sifat siriati. Nasaba pertumpahan darah pertama-tama terjadi di bumi. Pembunuhan pertama-tama terjadi di bumi. Nasaba pole okko siriati, Pak. Nabi Qabil, anak pertamana neneta Nabi Adam, lemmu nyawana mpuno saudarana Habil, nasaba siriati. Jadi, iyana sana makkeda Nabitta, "La yazalun nas bi khair ma lam yatahasad." Simata madeceng, simakanja rupa tau sepanjang de naompori siriati. Tapi panna-panna maddibola siriati lalanna atitta, Pak, maka de natelle mita madeceng tau. Ya, namo madeceng napegau tau maja to pakkitatta mite, apalagi narekko jamena mi napegau. Al-hasadu la yasud, neto masiriatie, de nulle mita deceng. Decenna lino, lebbi-lebbi pa decenna akhirat. Jadi, 10 Muharram, okko to ritarima tobana neneta Nabi Adam alaihissalam. Ya. Termasuk Nabi Nuh alaihissalam, setelah berdakwah kurang lebih 950 tahun, natampe ummana untuk sompai Puang Allah Ta'ala. Tapi siaga mi to matappa, kurang lebbi mi 80 taung. Onro watanna ro pangajaki riolo. 150 taung, engka mi 80 matappa ri Nabi Musa, dari Nabi Nuh. Ya. Termasuk benena de namatappa. Termasuk anakna de namatappa. Ya, bayangkan pawatanna tu, jadi, namotu bene Nabi, namotu anak Nabi, anakna Nabi Nuh. De namatappa, ri ambo'na. Ijasangi hidayah pawata. Benena Nabi Lut, de namatappa ri lakkainna, bahkan nakhianati lakkainna. Nabi Ibrahim alaihissalam de nulle patunrui tomatoanna. Ya, de nulle patunrui. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nulle pasallangi amurena Abu Lahab siba Abu Talib. Bayangkan, Pak. Ya. Makanya itu, de nagaga nikmat terbesar ri akkatongatta idi rupa tau sangadinna nikmat iman dan nikmat Islam. Nala deceng napiliki Puang Allah Ta'ala. Nala deceng nalekki Puang Allah Ta'ala hidayah apatiruang, nato pada engka makkacuri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tama ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana nikmat terbesar. Ya. Makanya tu, narekko massumpajang subuh tau, pertama-tama illu doang aleta, "Allahumma hdina fiman hadait." Eh, Puang, talekki mennang hidayah apatiroang. Pada toha tu engki pura tawaring hidayah apatiro. Nasaba narekko de apatiro papassangke mateta. Nabitta lagi. Wettunna melo mate amurena tallai Abu Talib. Ya. Iyanaro tungke Nabitta mappammula 8 taung. Natungke Nabitta lettu napabbene siala Sitti Khadijah lettu yakka mancaji nabi. De nagaga keluargana Nabitta. Kaminang mate Nabitta yolo jolo mate narekko engka kafir Quraisy melo ganggu Nabitta sangadinna Abu Talib. Abu Talib tongeng samega anana. Tapi lebih napuji Nabitta nanana, lebih napuji Nabitta nanana, lebih nasayangi. Nasai pasaminattori Abdul Muttalib. Makkeda jagai laloi Muhammad, nasaba anak yatim, tomate kasi tomatoanna dudua. Iya. Majjanci Abu Talib pada saat itu, nasaba iya minattoniro anakna nita Abdul Muttalib, makkeda iyana sappantas tungke Nabitta, nasaba nita jiwana. Ya, nasaba Nabitta termasuk Abu Lahab tu amurena to, bersaudara mana ambo Abdullah. Bayangkan, Pak, alena mate, Mateng Nabitta narekko engka kapere Quraisy melo ganggu Nabitta. Alena sayangi Nabitta melebihi pappojinna lao ri anakna. Tapi mati dalam keadaan tidak pernah mengucapkan la ilaha illallah. Onro watanna rasang hidayah apa tidak? Sehingga wettunna madang Nabi, madang Abu Talib, de pajana Nabitta marello doang, makkeda, "Allahumma hdi li ummi," e Puang, talengka si hidayah. Talenga patirong mariku. Tapi turun ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Eh Muhammad, de mulle malengi hidayah, de mulle malengi appatiroang tu engka mupuji. Niki Puang Allah Ta'ala malengi hidayah tu engka napuelo. Idi maneng, berarti napuji manekki Puang. Nasaba termasuk manekki lolong hidayah. Manessa ro makkeda bela pa idi pole ri Nabitta. De nengka natu sirita Nabitta. De nengka to siruntu Nabitta. De nengka rita tappa, de nengka nengkalinga suarana. Detto nengka nitungka Nabitta, detto nengka nibela Nabitta, tapi napiliki Puang Allah Ta'ala. Inilah nikmat terbesar dalam hidup kita. Ya. Ya. Makanya engka to doa napappuko Nabitta makkeda, "Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina." Ya, nasaba narekko dia hidayah papassangke batena. Ya, Nabi Lut manessa makkeda nabi, rasul. To macari Puang Allah Ta'ala iterima parello doang, narekko parello doang, tapi dia balengi hidayah benena. Ya, benena lagi mengkhianat. Nabi Nuh, nabinna Puang Allah Ta'ala, surona Puang Allah Ta'ala, to macawe siba Puang Allah Ta'ala, itarima parello doang, tapi de nulle pasalleng anakna, de nulle paturu benena siba anakna. Ya. Nabi Ibrahim alaihissalam diberikan gelar sebagai Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Diberikan gelar Abu Daib, ambo'na to polena, to napoji tarima to pole. Ya. Liwe ganna gelarna. Ya, Nabi Ibrahim alaihissalam, tapi de nulle pasalleng ambo'na. Ya, onro tanna raseng hidayah. Onro tanna raseng hidayah. Nabi Adam alaihissalam, de nulle pangajari anakna Qabil, sampai-sampai terjadi pembunuhan pertama-tama dibunuh di dunia, perbunuhan Qabil terhadap saudaranya Habil. Nasaba aga? Pole okko siri atima. Ejile ganna peristiwa terjadi. Termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam ipassalama ri api mallalumpae. Ya. Ri wettunna pura nahancurukang sininna berhalae di sekitar Ka'bah. Ya. Itikkang Nabi Ibrahim alaihissalam. Menurut sejarah, ipappattekang pale Nabi Ibrahim, ipappattekang nasaba liwa loppona pi, mallalumpa pi, di delle maddeppe tu. Sehingga pada tu fattene, Pak. Ipappattekang Nabi Ibrahim gangka tamanna lalang api mallalumpae. Tapi namo silampa bulu-bulunna, silampa pakeanna, detto gaga nanre api. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." E api, macakke ku nennia mappassalama ku Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan mekkimi Nabi Ibrahim tangngana api, mekkimi. Ammekkimi Nabi Ibrahim, Pak. Ina tu saba nangka parellau doanna Rabiatul Adawiyah, seorang wali perempuan. Makkeda, "Puang, kalau saya menyembahmu karena ingin masuk surga, maka jangan engkau saya masukkan ke dalam surga. Dan kalau saya, ya, menjauhi laranganmu karena takut masuk ke dalam neraka, maka masukkanlah saya ke dalam neraka. Tapi saya menyembahmu karena hanya menginginkan ridamu." Rirannuttami urannu, Puang. Nasaba namo laleng suruga narekko de tapura rannuka, detto namanyapa peneddikku, namo laleng neraka narekko tapura rannuka manyatokka. Ini bukti Nabi Ibrahim alaihissalam laleng tengngana api. Ya, ini gambar makkilaleng di tengngana api, Pak. Ya, sebagai sunnatullah, tentu orang terbakar, tersiksa. Tapi manyawa-nyawa Nabi Ibrahim alaihissalam macakke nasaba diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nasaba riurannuna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Yusuf alaihissalam dibebaskan dari penjara. Nasaba ipitnai, naperkosa, ya, benena pembesar Mesir pada saat itu, Suleha. Padahal Suleha mi sitonganna lage, Pak. Ya. Sehingga sope bajunna Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf alaihissalam. Sope. Ya. Pole monri. Jadi, itu tanda makkeda Nabi Yusuf ni laga. Makkeda narekko yolongi bajunna Nabi Ibrahim sope, berarti alena tu melo perkosai Suleha. Tapi narekko monriangngi bajunna Nabi Yusuf sope, berarti alena mitu ilaga ri makkunraie. Dan terbukti bajunna Nabi Yusuf alaihissalam sope pole monri, Pak. Tapi tetap dipenjarakan dan nanti 10 Muharram baru dibebaskan. Ya. Aga hikmah, Pak? Ya. Ya. Karena salah satu nabi yang diberikan kegagahan, ketampanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Ya, engka riwayat rampe makkeda, 100% aga rattakang napancaji Puang Allah Ta'ala, 90% Nabi Yusuf punnai. Jadi, inaro 10% ini dibagi-bagi. Inaro 10% dibagi-bagi. Onro aga rattakanna Nabi Yusuf alaihissalam, sehingga indo angkana itella Suleha tergoda, terpengaruh, de nulle tahangi hawa nafsunna gangkanna nalanga melo naperkosa Nabi Yusuf alaihissalam. Ya, sehingga terkenal pada saat itu. Yang karena mabbicara mana makkunrai, makkeda makkunrai pa bangurana. Maga nangka makkunrai melo perkosai orang ini. Maga nangka angkana melo perkosa. Ya, laleng atinna Suleha makkeda itu musti makkeda maga rattana Nabi Yusuf. Nah, sebenarnya Nabi Yusuf atau malabbi, laleng lainni kamarae, jarang itu tau. Sehingga nasaba masiri, diadakan perjamuan besar-besaran di istananya. Natampai maneng ro makkunrai tu malolona Mesir biasa mabbicara, makkeda makkunrai bangura. Napassada menattu buah apel siba piso matarang. Nappa nabage-bageang piso ero makkunrai siba buah apel ri bolana. Inappa nasuro Nabi Yusuf alaihissalam massuna mappelaya. Aga terjadi? Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Ramalang, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Ma haza basar. Haza malakun karim." De namatappi ro tu malolo makkeda tauwe. Makkeda maneng malaikat tania tauwe. Iyana kapang malaikat malebbina Puang Allah Ta'ala. Sehingga onro kagunna mita garattakanna Nabi Yusuf alaihissalam. "Wa qatta'na aydiyahunna." Nateppa-teppa jari-jari limanna. Terputus. Dalam bahasa Arab itu wa qatta'na terputus. Dena teriris. Laccu jari-jari limanna maneng tu malolo maksere. De gaga paddi narasakan. De paddi narasakan. Bahkan manyawa-nyawana atteppa maneng jari-jari limanna, nataro nyawa tangngai tappana Nabi Yusuf alaihissalam. Maga tassedding garattana Nabi Yusuf. Padahal nateppa ro jari limanna. Ini juga gambaran pada saat kita nanti dicabut nyawa kita. Makanya Nabitta, "La yakhruju ahadukum minad dunya hatta yara masirahu fil jannah finnar." Pura de nicabu nyawana seddie tau. Sangadinna ipakitayang memeng onroanna, suruga kan onroi yarega naraka. Pada saat kita diperlihatkan surga dengan berbagai kenikmatan di dalamnya, istana, diperlihatkan anak bidadari sebagai pelayan dan istri kita, maka namo aga nakko peddi'na amateangnge detto nirasakan, nasaba lebih manyameng pakkitatta mita suro pammasena Puang Allah Ta'ala. Lebih manyameng pakkitatta mita anak bidadari sebagai pelayatta dan sebagai beneta matu na suruga. Iyanatu sana niga to ri wettunna cabu nyawana cawa-cawa biru. Nasaba nita maneng pappebala'na Puang Allah Ta'ala la suruga. Ya. Hadirin hadirat, ya bahkan kadang kato icabu nyawana, Pak, messuna meweri akkatonganna. Itu banyak kejadian itu. Ya. Biasa engka to icabu nyawana messuna miro weri akkatonganna sebagai tanra jamanna siruntu pammasena dan dia pappejamanna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sa biasa nala pappaguru panritata riolo. Narekko kebetulanki messibawaki beneta, ya, nairasakang iro agagae, okkoro wettu mustajab iterima parellau doangnge, assiruntukanna wai tasi sibawa wai lawie, okkoro monro Nabi Khidir, bettuanna okkoro iterima parellau doangnge, nasaba kenatu Puang Allah Ta'ala ingngarrang ri wettummu manyameng, iyatosi mingngarrang ko ri wettummu masussa. Maka pada saat kita merasakan kenikmatan, maka aja to cakkalupa ri Puang Allah, to paringerrang, to marello doang. Makkeda, "Iye Puang, tapappada-pada nyamanna engka kurasakan makkukue ri wettukku matu tacabu nyawaku." Tapi iyaro matoae aja na tacoba-coba di. Allisugaki matu na. Silaloa, simate aggaki di. Jadi, paringerrang mani pake di matoa. Iyamiro malolo-loloe wedding mua naparattekan, ya. Jadi, mega parello doang, bukan saja parello doang Amatiang, termasuk di makkunrai narekko mabbawa-bawaki pada saat itu, yello doang aleta makkeda poto pappada-pada nyamakku matu narekko maneng. Iya. Jadi, mega nasaba okkoro mustajab, salah satu waktu mustajab itarima parello doang. Hadirin hadirat, Nabi Musa alaihissalam ilanti mancaji nabi nennia suro. Ya. Ipatarimaiyangngi kitab Taurat di Bukit Tursina 10 Muharram. Nabi Isa alaihissalam dilahirkan pada 10 Muharram. Yakka menre langi 10 Muharram. Ya. Nabi Yunus alaihissalam ipassalama, ipassuna pole babuana balede setelah ditelan selama 40 hari. Aga sikkirina Nabi Yunus lalanna balede, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Langsung terlempar dari mulut, ya, dari mulut ikan itu naik ke daratan. Ina napappagura panritata, narekko mabbawa-bawa kina madamo mana, iri baca-baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Sitongenna liwe ganna peristiwa, liwe ganna kejadian, Pak, terjadi 10 pona Muharram. Inro saba, na 10 pona Muharram malebbi, nasaba engka esso penuh sejarah di dalamnya. Iyanaritu esso 10 pona Muharram yang digelar esso Asyura. Agaro nakkeloro Nabitta, narekko pada irapi esso 10 pona Muharram, yang pertama, mappuasaki esso, mappuasaki, ya. Afdalus siyam ba'da Ramadan, sahrullahil Muharram. De' nagaga puasa kaminang maserro malebbi, rimunri purana to mappuasa Ramalang, sangadinna puasa bulan Muharram, tepatnya 10 Muharram. Wedding toi pappuasang asera ompona, puasa Tasua sanna, asera ompona. Nasaba Nabitta pura rampe, makkeda, "La in baqitu ila qabilin la asumanna tasi." Narekko urapi ompi to pemeng, namo asera ompona Muharram upappuasangatto. Tapi de' nasempa nadapi Nabitta namate pada saat itu, sehingga iyana salah satu sunnah Nabitta de' nengka napegau. Tentu rennu pa Nabitta, ya, rio pa Nabitta. Narekko alena pura niakai na de' nasempa napegau, na idi umma appegau iyaro agagae tentu maladde marennu Nabitta. Jadi kanjana tu asera 10 pona Muharram. Aga ora lebbiranna, makkeda Nabitta, "Man sama yauma Asyura, yukaffiru sanatal madiyah." Nigi-nigi puasangi 10 pona Muharram, maka yaddampangi sitaung dosana labae. Yang kedua, "Man sama yauma Asyura, faka'annama sama sana." Nigi-nigi mappuasa 10 pona Muharram, pada tu narekko mappuasai sitaung ettana. Yang kedua, nakkeloro Nabitta massidakkaki, mabbereki. Ya. Sekecil apapun kita, usahakan aja nalabe ro 10 pona Muharram tanpa ada sesuatu yang kita sedekahkan, tanpa ada sesuatu yang kita sumbangkan. Nasaba tassiseng yang kiro essoe. Aga labbiranna, makkeda Nabitta, "Man tasaddaqa yauma Asyura faka'annama tasaddaqa sana." Nigi-nigi massidakka massumbari 10 pona Muharram, maka pada tu narekko massidakka sitaung ettana. Narekko 10 pona Muharram matu engka to pasama sumbangan ri masigi 100 sabung saja. Maka itu dihitung sama kalau 100.000 setahun dia bersumbang di Masjid Rahmah. Narekko engka massidakkai pegawai syarae, pada-padanna puimo misalnya dan lain sebagainya, 10 pona Muharram berarti pada tu narekko nassidakkai puimo selama sitaung ettana. Narekko engka to paddi to kasi-asi isidakkai ri 10 pona Muharram, maka pada tu narekko massidakkaki sitaung ettana. Oleh itu, yang kena pinrang Puang Allah Ta'ala sunga. Nennia nalai Puang Allah Ta'ala dalle, narekko lisuki matu bolata, pai pare, saresse lamarie, ibukke lamarie. Degaga laleng bajaju monro bawang sileppo di. Degaga lipa monro bawang sileppo. Sujada monro bawang sileppo, bo mega mo. Pada saat 10 Muharram, itiwireng to peddi to kasi-asi napake kasi beribadah, maka kita seakan-akan menyumbang selama 1 tahun lamanya. Dan saya teringat sekali waktuku pondok di Kemallangan selama 6 tahun di Gurutta. Kurang lebih 6 tahun. Iyaro ko 10 pona Muharram, nakkeloreng gurutta itu, idi santri siwere-wereng, ya. Sisele-sele pakeang tau, sisele-sele kitte tau. Pokoknya, aja mupalame lama 10 pona Muharram tanpa ada sesuatu yang kita sedekahkan. Nasaba tassiseng sitaung engka rasa, tassiseng sitaung. Dan kita tidak tahu apa kita masih mendapatkan 10 Muharram tahun akan datang. Dan yang terakhir, Makkeda Nabitta, "Man wassa ala iyali, wassallahu ala iyali fi sanati kulli." Nigi-nigi mappassagena, mappassagena balanca, mappassagena anre-anre bolana ri 10 pona Muharram, maka ipassagenaiyangngi dalle'na Puang Allah Ta'ala ri lalanna itu taung. Dan boleh diamalkan, Pak. Bettuanna ipassagenai balancana beneta. Iya ridi orane de pa narekko 10 pon Muharram matu ai. Alengi tessisu beneta, lako balanca. Aga ga mupoji. Iro anata rekko lo massikola matu 10 pon Muharram alengi doi, Pak. Iya. Yaku esso-esso biasa 10 sabbu. Yaku 10 pon Muharram alengi 20 sabbu atau alengi 50 sabbu. Maka eleng maneng sibamu ri sikolangnge. Massidakka tokko. Ipagurana naik. Dan itu ipasagene maneng balancana, ipasagene anrene, terutama ipasagene nyawae. Mudah-mudahan barakka'na tau passagena ri 10 pon Muharram, napasagene Puang Allah Ta'ala dalleta ri lalanna iye tau. Lebih dan kurangnya saya maafkan. Subhanaka wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.